Je ne vais pas soulever, t'inquiète. Bonjour monsieur le maire. Bonjour. Nous sommes au centre de Madina. Dites-nous, nous sommes là pourquoi? Bon, c'est dans le cadre de l'opération générale de déguerpissement des encombrants physiques sur dans la région de Conakry qui continue. Matam était à son tour hier sur la route du Niger. Matam a connu l'autoroute. Cette fois-ci, c'est sur la route du Niger. Et je trouve que la route du Niger est cette route qui traverse le grand marché de la République de Guinée, qui se trouve être dans la commune de Matam, que j'ai l'honneur de présider au destiné pour le moment. Et voilà, donc les actions sur le terrain, c'est les actions de déguerpissement. C'est ce qui est entamé depuis hier. Quel est votre constat des équipes sur le terrain de déguerpissement? Je suis très ravi, très ravi. Nous avons 4 ministères qui agissent en même temps. Nous avons le ministère de la Sécurité qui met tout en œuvre pour que la sécurité soit dans l'exécution de la mission. Nous avons le ministère de l'Habitat qui met tout en œuvre pour que la technique soit. Nous avons le ministère de l'Assainissement qui met aussi tous les moyens pour que les ordures soient amenées. Et aussi la coordination de tout ça par le MATD, mon ministère tutelle, qui est le ministère qui gère les maires, qui gère les présidents de délégation spéciale, les gouverneurs, j'en passe. Donc, ces 4 ministères, vous comprendrez que c'est une opération de très grande envergure. Et voilà, donc c'est une mission au niveau central qui a été décidée et nous, à la base, nous l'exécutons. Madina, c'est le forum économique de l'économie. Quel sera l'impact de ce déguerpissement ici à Madina? L'impact, c'est créer un moyen de grande fluidité dans la circulation, mais aussi dans l'installation et la réinstallation des femmes enlevées, qui étaient illégalement installées, du moins. Et l'opportunité serait plus pour les populations, mais aussi les commerçants. Parce que les commerçants seront plus à l'aise et les populations aussi très à l'aise. Chacun dans sa mission quotidienne ici, les autres à la revente des objets, les autres à l'achat des objets, voilà, chacun sera à l'aise. Est-ce que vous avez eu un endroit où ramener cette dame? Nous allons créer les conditions, nous sommes l'État, c'est ça aussi la puissance publique. Pour le moment, créons la situation qui nous amène à rendre propre Conakry parce que c'est ce qui est demandé et le recasement se fera au fur et à mesure. Est-ce que vous avez un appel à leur endroit? L'appel a été fait. Nous avons eu plus d'un mois de sensibilisation à Matam, plus d'un mois de sensibilisation partout dans la commune de Matam pour amener les populations à comprendre que ce n'est pas des agissements qui se font contre quelqu'un. Ça se fait dans l'intérêt de la Guinée et des populations guinéennes. Vous promettez que ces gens ne parce qu'on a vu beaucoup d'années où des personnes étaient déguerpées et voilà, ils sont revenus encore. Oui, la Guinée d'hier et la Guinée d'aujourd'hui sont 2 Guinées différentes. Aujourd'hui, ce n'est pas de nouvelles personnes créées, c'est les mêmes Guinéens qui sont nés, grandis ici, mais avec de nouvelles perspectives, des Guinéens nouveaux. Pour une Guinée nouvelle, c'est ce qui a été vendu comme esprit de refondation. Et c'est ce dans quoi on s'est tous retrouvés dans l'esprit de la GMD du président de la République, Mamadi Doumbia. Et je pense que c'est ce à quoi on doit faire face et galamment répondre aux aspirations, n'est-ce pas, des missions qui nous sont assignées, mais aussi des populations qui sont en face. Okay. La prochaine zone, c'est où? Jusqu'à Dabondi. Merci.